Pesolo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tahuntai o elo atua le pule ilea le sami le fanua pesolo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tautai o elo atua le pule ilea le sami le fanua o te malosi malu e pea tatalo
I le swafa o le tātou tapa au le langi e whawheiloa i atu i le mamalu o le tāpua inga, wha le a inga i le neitu la fiafi, me se foi le mātau atu le au whainga aluenga titofi, sunga i le komiti whātonu, whamausili, manisi o le au whainga aluenga o la tātou tāpua i whātasi. Ia, e o Polofa'atu, welcome to the family service for our dad. O maia, o le a tātou tāpua i atu i le atua. Petalai lo tātou alii, o au nei le toi tū ma le ola, o le whātua tua mai i a te au. E oi lava na oti, a e ola lava ia, se o tātou talo mo le anganga pa ia. O mātou ia i o luma, i le nei tu aso, i le mawhai lava le li ie o na mātou tāpua i e au noa mo lo wanganga. I e lo wanganga i le mea nei, tāpua inga whale a inga, tu whātasi o mātou loto i vi ia la o fio, mātou titaro le li ie, ia i le amatanga, ia whaiu i la o fio e manu i ai. O le wala au lea i ala atia Jesu lo mātou whaola. Amene. E lo suafa Jesu e ua malie i a tea. Pese onos fultolu le a tātou pepesea. Yeah.
Nā tō nā o i ele, Port Kalame, o le a tātou muli tai ai pēa, ia leua mai al tātou pese mua, ia o le a sahauni atu mo tātou mōri mau, o le nā foi wa whaasolo mai mōri mau, open floor, ia pēa mai a ia mōri mau, alo ma whanau ma le a inga. O le whaasolo ai leo le tātou sauninga. Ma le whaalo alu tele, whaafitai. Ia, mua lava ona o whaatalofa i le tai o le tātou sauninga le nei a fiafi. Whapea fōi le au whaingaluanga te tofi le atua. I le umi se whamatalanga o lo ingoa o Papali'i Saulalotoa o au o le unu matua a se o mātou te māma se mo mātou tina. Ia, o lo to olua le malau whanau, le fine sa fotu le ma te nofo. Ia, o se o mātou tamā, na mātou mai nei New Zealand le tasi afe iwa se lau fitu tasi. O le au lotu mua hoi nei na mātou mai iai. O le ua 5 tausanga o se o mātou tamā i nei le ekalesia le nei. O le alawa ua maliu o lo o tautua iai. Ia, o si o mātou ta māho, tele le alofa, tele vo le sa wā, oi. A sa wā i mele lei, wha ton wai, whanau. Ia, ele tele sin whamatalanga ua a tele vo le whamatalanga. Ia o tele vo le pelo e watu. Ai o si o mātou ta māle vai teimi o soifua si toe ina o rami mu. Ia tate fefe le na vai teimi e whaalonga tā. Awa a whalongota I vili aktu ia rami mu I olo tama ia aifu spa. Ia wa tele vo tangata o la inga o lo tama mo tina na mai nei e mato matua. Ia leua mawai hoi la tō manuia. Ia e pēna pauna sa whamatalanga si o tama. Ora tama le lei. E fu isi vai teimi e whaalele le i tama. Tai pēia hoi o tama tō tele. E le taimi e whai e na tēne, ia e hoi taimi e. Pi o ai e taimi e sa o ai. Ia, o sa whamatalanga pūpūle si o mātou tama. Langa e ko kele la wadi I la saungi mai. Ia, se o mai hoi la ko whaiakungi la ko pelo. Ia, whaafitai lava mo la wanoa. Manuia lava le tatou a fiafi. So guys, not that good of speeches. Ladies and gentlemen, mahalo lava, kia ora, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou. Hello everybody, I am Kemi, son of Saulalokoa, Papa's oldest. Just want to keep this short and simple, so no one falls asleep. My papa
our papa, was the world to me. He was the best at everything, the best at whaikuka, meki kōko leisa, ko pai, he was the best. The best dresser at church with his bright-coloured matching best sukis. Oh, gonna miss you. Gonna miss you, Papa. Yeah, my best mate. Oh, he was all our best mate. You know. It's gonna be weird not having you around, Papa. I thought he would live forever. Yeah, but Papa was everything to all of us. All I ever wanted to do was make him proud. I know I'm not as good looking or as tough as my Papa. But yeah, me and my siblings are forever grateful and blessed to have a Papa like ours. Just before closing off, there was some last words of Papa to me. He said to me, Kemi, wai whalaika maiki. And he also said, kausi roka māmaro ki ngā. Love you, Papa, from me, Dad, Mum, and my ugly siblings. Oh, sorry, and our kids. Oh, and our wives. Yeah, thank you, guys. Talofa lava, and thank you all so much for being here tonight. For those who don't know me, my name is Joanna Tavanga, and alongside my parents, Saulalako and Teresa, my brothers, my sisters, my husband, Junior Tavanga, and all our beautiful children, I have the incredible privilege of standing here as the eldest granddaughter of Sa'u Polofa'asili Papali'i Kemi Ulaula Sa'u. But to us and to so many others, he was simply our Papa. Being the eldest granddaughter and raised by Papa and Nana Mauka, I was blessed with a unique relationship with him. Some of my earliest memories, the values I carry, and so much of the person I have become today were shaped by the man we are here to honor. Papa was our pillar of strength. He was our prayer warrior. He was the patriarch of our family, the steady presence we all look to for wisdom, guidance, and reassurance. No matter what challenges came our way, we always knew Papa was praying. His faith wasn't something he only spoke about on Sundays. It was something he lived every single day. To our family, he was our safe space. To others, he was a mentor, a friend, a source of encouragement, and a man of unwavering faith and integrity. The outpouring of love we have witnessed over the last few days and the support surrounding us here tonight truly speaks volumes about the life Papa lived. It reminds us that his impact reached far beyond our family. He touched countless lives simply by being who he was, with his kindness, his humility, his generosity, and his love for people. It has been so comforting to hear so many stories from people whose lives Papa influenced. Every story carries the same message, that meeting Papa was a blessing and knowing him was a privilege. While our hearts are heavy, they are also full of gratitude.
Gratitude that God gave us Papa. Gratitude for the years we shared with him. Gratitude for every lesson, every prayer, every laugh, every conversation, and every sacrifice he made so that our family could stand strong. Papa leaves behind more than memories. He leaves behind a legacy of faith, of love, of service, and of family. Those are gifts that cannot be measured, and they will continue to shape generations to come. Papa, thank you for raising me, for loving me, for believing in me, and for showing me what it means to live a life rooted in faith. Thank you for being our rock when we needed one, our voice of wisdom when we sought direction, and our biggest prayer warrior for every season of life. We will miss your presence more than words can express, but we take comfort knowing that your race was run faithfully. Your work here is complete, and you are now resting in the presence of the Lord you loved and served so faithfully. Until we meet again, our darling Papa, we love you, we honor you, and we will carry your legacy forward with pride. Whawhetai lava. Talofa lava, everyone. For those who don't know me, my name is Ron Iris. Most people know me as Ronnie. I am the eldest son of Billy and Louisa. There are 4 of us boys. Myself, Julius, Fossi, and Tau. I'm also the eldest grandchild of Lalatoa and Teresa, and the eldest of Big Papa's great-grandchildren. Big Papa was loving and kind, and a gentle man. He meant so much to every one of us. Just a little fact. From when I was younger, whenever my parents told me we're going to Papa's house, I would always get confused between Papa Tours and Big Papa's house. To help me tell the difference, my parents started calling him Big Papa, and that name has stayed with me ever since. Now, Big Papa, thank you for everything you have done for our family. I'm also grateful that I was blessed to spend 18 years with you and create so many precious memories together. Your love, your kindness, and your presence will always stay with me, and I'll carry those memories with me for the rest of my life. I love you, Big Papa. Manuia lo malanga. Ia, whaftai mo lewa noa o tuina mai, whai atu ai fo i sina tala pupu, i le mātou fo i mawhtanga ma le tamā, o lo ingoa o so. Ia, ma le whawhini nei, ma sio tō lua lea mai le nuu, ke le leo sakapuala, ia, ma le mawhanau, tō whā ma la tō ainga,
Ia ma grandchildren ia to lua ale yo mais. Ia sautala pupu le ma ua maftanga maltama. O se tama tau sinu, tau tua le nu, tau tua le ainga, tau tua le ekalisia. Ese le fai ainga le leo le nei tama. Ia so se mea lava e fai e tono le matua ainga. Mau te muli ai ma matou wawa ai ana mea e fai te tono le matua ainga. E wha mua le nei tama lana e kalesia mo na matua wha le anganga. E wha mua ia ana mea wha le lotu. E peo na fai maile, fai whea au lea po i ana parables. Fai a umaanga mea whale lotu, wa maa onga foi. Ia, o anga ia tala o ke loa, o ke lea ngau kala a kama, umaanga whai lako mea whale loku o maa onga. Ia, o le ponga langa e maa onga. E umaanga whai lako mea whale loku maa onga. A koe whai mai ua oso foi le o manga ia foi le se kai mo po masima ua mangongi foi le aingo po masima o maranga fela me falo ia ngai se fasa kala ile kama o le koinga o le loku e a maka se fu kasi sa uma ai kale i vai kai osa o levang sa ungi koinga ia nga mako mai lola ia makangu mal farsau karsfu au fa kari aku ia nga kamo lole o sko ingo holo muas ia o mai la ia o leo mai ko ia wa makanga fai kala I fafoio ia o winga nga o ko inga ngai ia ali umia ia ai ko pipi ia ko mesko ingo vai lua ia o e fa ngarunga ka kelele le ngi ko inga le mako mafukanga ia ole aso ia soa e sere fia e ole ngi ko inga o aso kirisimasi e olo ia kirisimasi o mang fa malu ko inga sau I ko kongol poku malu lo kakala pola ngofolongo fua pa fa sanga ile awala ia wa ngai loa ole aso kirisimasi e a maka mai al se furulua nga solo aku fa nga o nga uso mo nga ko fa finge e fa mangui al kirisimasi ma mo aku nga ke ukusi ia e o e poa o nga solo aku ia kanga kolonga ainga e fa mangui al kirisimasi ma mo aku nga ke ukusi ia kalusanga aku la I sio ainga pele o umang kalusanga mai sio kama ole o ke fa ua le ile media ia fa mari o kirisi masi mo muaringe o le fa kasi e markama o fa me o la wa le koso I formu fuar ko inga ia ma fa karikati ia o inga ngalu ka lava ia ale ko inga ia ai o isi fo ia so e ke ile ku ko inga I ole ma ko fa o le fa me ko inga ma va e ke aku le fai fe au ora ele I lava saungi il ko maloa o va si wa lava fo inga puru ia ia unga ia ole ngi ka mai e a lo fai ese le lo fai fa nga o uso mo nga ku fa fingi o kere o kaimi o ka fa ku pe ka usidi a ku le lo fo lo fai I fa nga o uso mo ku fa fingi lo ia e pa o nga ia winga ai fa kai more ngi ia vangoa ia kere fo I mea ka fia fai a koe ia nga fai nga ka o manga pepelo ko isa ular ko I le ngi kula ia ai fa kai more a vangoa ia sin karapu pu le kama ia ia Talofa lava, everyone.
First and foremost, I'd like to give praise and glory to God for bringing us all here today to celebrate the life and the legacy of our beloved darling Papa. Apologies in advance, my Whasamo is not up to par yet, so my speech will be in English. For those who don't know me, my name is Sophia Maria Sa'u, and I am your contestant number 9. I am Papa and Nana's 9th grandchild, and I am the eldest daughter and child of So'o and Maria. Just a few words about my Papa. He was the epitome of a God-fearing, faithful, and loving man. They say that there is no love like a grandparent's love, and that couldn't be any more true. His love for his family, his church, and all those who knew him speaks volumes, and the support and love our family have been shown and received this past week. Papa was the most loving, gentle, and softest soul I knew. He never made me or anyone feel left out, friend or foe. He treated and loved everyone the same. Opened his arms to all our friends and family with so much warmth and acceptance. He was the kind of man that made you feel belonged, accepted, and made you feel like you were at home. The memorable, "Hello, darling. I love you, honey. I love you, darling," is what I'll miss hearing the most. Nothing ever will feel the same again, Papa. You took a piece of all of our hearts the day that you left us, but we take comfort in knowing that you are now at peace, free from pain, and reunited with all of our loved ones, especially your darling, our Nana Moka. I love you, Papa, but I miss you more. Ia manuia la malanga, Papa, until we meet again out there. Tarafalava, everyone. My name is Sa'u Benjamin So'o Sa'u. I'm the 10th grandchild of Sa'u Papali'i's 18 grandchildren, and I'm the second eldest of So'o and Maria. A few words about Papa. He was a man who lived out his faith through his actions. He worked hard, loved his family unconditionally, served God faithfully, and welcomed everyone. The love he gave has become part of who we are, and his legacy will continue through the generations he has left behind. Proverbs 20, verse 7 tells us, "The righteous lead blameless lives. Blessed are their children after them." This reflects a man whose faith and character continue to bless the generations. This reflects our Papa. Papa, you taught us that a person's greatest legacy isn't found in what they own, but in the lives they touch. Every lesson that you have taught me, that you have taught us, every prayer that you have prayed for us, and every act of love you showed will continue to live on through your family. I hope you're looking down, Papa, and seeing the amount of lives that you have touched here today. I'm grateful that my children got to meet you, Papa, and I'll continue to ensure that my children will always remember you. Thank you for blessing us with all that we have, for shaping who we are, and for helping us become the people we are today. Going to Humphreys won't be the same without you here anymore, Papa. Emanuelo Malanga.
Ia, tā rofa o roi ngoa o Sa'u Papali'i Fasi. O wa o te mumera le whānau o to ongo al mātou tamā, al mātou tina. Ara o te whamaru rua tupe a te una sasi I ne taranonga whaasāmua al nei tamā. Ai ara whaaperetani atu la utau talanga te iwa sasi po isa pepelo. Tai pe ona whataratu e foia oso mumu atu. Yeah, if I'll introduce my family. O tō rua, Alan, mai le nuu o Otrahonga I Waikato. Ia, malak whānau e tō whā, e pito matua, ia mautā, ia Sa'u mautā, o re whai noa I matou tina. Pito ona pito ai roa, ia Sarah. Ia ona pito ai roa, ia whaua ina Sa'u. Oi, whaua ina apa. Ia, mara o tari e rawi ia o Jonathan Sa'u. Iana, I will keep mine short, as I'm sure my kids will share their testimony, as Papa would always say. We are his legacy, and my kids are my Papa's legacy. I don't think we would have raised them the way Alan and my brothers have raised our kids without my dad. My dad's guidance. Dad, to me, he had three loves in his life. It was first my mother, Mautas. Second was his Ecclesia, the Greyland Church. This is the church that brought me and my brothers up, and my sisters. It's a shame that many a times we took Papa's second love for granted many a times, and yet this was the place that often brought us together as a family and made Dad whole. And his third love was his grandchildren. Once the grandchildren came, Papa's kids seemed to take second place among everything else. Mum left us in 1989, so that's 37 years. Papa became mother and grandmother to all who, to me and my brothers and our grandkids. Many years ago, we encouraged Dad, you are still young, you need to, we know you love us, but we have no qualms about you moving your life forward. And he would always mention that was never an option for him. His love for my mum was actually true love. And that's what all I can think forged my relationships with my dad throughout the years. If love was a person, it would be that man on that picture right there. 3 years ago, Dad didn't do too well.
we believe that like in 6 months, he may no longer be with us. So I think the decision was made that I come off work just until, Dad, or to whatever happens to Dad. And 2.5 years later, he's, that 6 months turned into 2.5 years. So we were quite blessed that we got more than what we had expected. But as I said, my dad's legacy are these beautiful kids that are standing behind us now on behalf of my wife. So I'll let them be that testimony. Hi, everyone. So my name is Papali'i Kemi, although everyone calls me Ka. Before I speak about Papa, I'd like to tell you something about my own name. So I was born 28th of November, 1989, which makes me 36. Just a few months earlier on the 9th of September, Papa lost the love of his life, his beloved wife, Papali'i Kemi. So when I was born, I was named after Nana. As I've grown older, I've realized what an incredible honor that is. Every day of my life, I have carried the name of the woman Papa loved so deeply. I've often wondered if that is one of the reasons our bond became so special. When I think of Papa, the first thing that comes to mind is his smile. It was warm, genuine, and it was infectious. It was the kind of smile that made everyone feel welcome. That smile reflected Papa was caring, loving, and kind. He had a quiet strength about him. He never needed to be the loudest person in the room. His actions spoke louder than words ever could. His faith was the center of his life. Papa loved God, and he loved his church. His faith wasn't something he only spoke about. It was something he lived. Through his kindness, his humility, and the way he served others, he showed us what it meant to live a life devoted to Christ. Looking back now, I realize some of the greatest lessons Papa ever taught me were never spoken. He taught me responsibility. He taught me kindness. He taught me to serve others with love. Those lessons have shaped the person I am today, and I will carry them with me for the rest of my life. When I was 23 years old, I was asked, or maybe persuaded, to become Papa's full-time carer. That was the chapter of our lives lasted until I was 33. 10 years. Whenever people hear that, they often tell me, "You've sacrificed so much." But I never felt that way. I didn't lose 10 years. I gained them. I gained 10 years that many grandchildren never get. "10 years of conversations
10 more years of laughter, 10 more years of traveling, NZ, Samoa, Australia, 10 more years of learning from him, 10 more years of simply being with our papa. Of course, it wasn't always easy. Anyone who has ever cared for a loved one knows that. There were days we tested each other's patience. There were moments when I told him he couldn't have something because it wasn't good for his health, and he'll give me that look. Now, looking back now, those moments make me smile. They remind me that love isn't found only in the big occasions. It's found in the ordinary days. The conversations, the laughter, the disagreements, the quiet moments sitting together. Those ordinary days become the greatest gift of my life. People often thank me for looking after Papa. But the truth is, I should be the one thanking you. Thank you, Papa, for trusting me. Thank you for your love. Thank you for your patience. Thank you for your wisdom. Thank you for every journey that we've shared. Thank you for showing me what faith, kindness, and unconditional love looks like. The thing I will miss the most is your love, your smile, your hi, darling. I'll miss simply knowing that you're there. Although today is one of the most saddest days of our lives, it is also a day of gratitude. We thank God for the 92 years He has blessed Papa with. We thank Him for the husband, the father, the grandfather, the great-grandfather, the friend, and the faithful servant Papa was. We're so proud of the life you lived. We're proud of the legacy you leave behind. We're proud to call you our Papa. Rest peacefully until we meet again. Talafalava o la uingo o Sirasa'u. And this is my Papa. My Papa was, above all else, a God-fearing man who always put God first and at the center of everything he did. He was a true prayer warrior whose faith guided his life and inspired everyone around him. He was caring, he was loving, protective, patient, and he was completely selfless. Whether he knew you or not, he welcomed everyone with a big smile. I remember when we were younger and there'd be a lot of us just playing on the road, and we'd come in and he would make sure that there was koko leisa, kopai, we had masi with tea, and that was all made by our Papa. We never were hungry. I remember waking up in the morning, not because I wanted to, but because his radio was on full blast. On Sundays, it meant going to local, followed by all of us in the back seat with our fingers crossed, hoping that there's a turn off to Conan's Bakery for donuts. Every birthday, all I ever wanted was to have dinner with Papa at Humphreys.
One thing Papa always asked, and I always remember, is he would always ask anyone that walked into the house, have you eaten? Go eat. And then growl us if they haven't gone and eaten. He always made sure everyone else was cared for before thinking of himself. Papa was our safe place. Our sanctuary, the person we could always run to, no matter what life brought. And all of a sudden, just being near him, sitting next to him, life didn't seem so hard. He taught me what it means to love unconditionally, to serve others with humility, and to live a life rooted in faith. My heart broke into a million pieces on the 25th of June, 2026, when I lost the most important person in my life, my papa. Papa, o te alofa, te le ia te oe. I will carry your example in my heart until the day we are together again. Thank you. Ooh. Good evening, everyone. My name is Jonathan Fasisau, or you can call me Johnny, as Papa would say, because he couldn't pronounce Jonathan. I'm the youngest child and only son of Saufasi and Alan. And my siblings and I have lived with Papa at Humphrey's Place all our lives. My sisters have said a lot already, so I'll try to keep this short. Growing up, Papa always treated me like the princess of the house. I was always the princess of he always told me to leave the fe'aus to my sisters, and always get angry when I try to do anything. He played a huge part of my life and taught us everything from cooking his favorite pakua moa to teaching us how to drive through every red light in Mangere, to breaking things around the house just to fix them again. It's going to be hard coming home after work and you're no longer there, listening to your radio Samoa or playing cards on the dining table, asking us if we've eaten, after all these years of cooking and caring for us. I miss you so much, it hurts, Papa, but I'm trying my best to stay strong for your son and all your family here. But I'm reminded and I find comfort in knowing you remain faithful to the Lord right to the end and kept us grounded in faith. Your blessings and prayers are what covered us all these years. Till that glorious morning, Papa, we love you. Whatulou. Whatulou I le susu o le taitai o le sauninga. Whaapele nofoa whaawhiangainga, whaletua ma le mamalu o le sauninga. Tulou lava. Amu ia e oti, o e oti o I le ali'i. Revelations 14:13. Blessed are those who die in the Lord, says the Spirit, for they will rest for their hard work, for their good deeds follow them. A family man of faith. I think that's what everyone shared today. That's what he was, and that's who he was. His faith never wavered, even when he wasn't feeling the strongest. When he was in hospital, he remained faithful. His prayers and his blessings are what have protected and covered his legacy, his children, his family, his great-grandchildren. O se tama alofa, o se tama whaatuatua.
Sorry, I forgot to introduce myself. O a'u, te mai tangata le nei o Matalena, Jonathan's biggest and best blessing. I had the honor of living with Papa for the past decade with my Humphrey Zainga, his Sa'ufasi and Mum Ellen. The bond I had with Papa, or the bond I held with Papa, was my own unique bond that I will always hold close to my heart. I would speak to him in Samoan and I would translate for Jonathan and my siblings over here. And when he was in hospital, I would read his Bible to him. And he'd always end by saying, "Whamanuia tua ia te oilea whawhine." And that's what he said to all his grandchildren when they would come. Anyone would do his fe'aus or they would make his Milo. He would say, "Yeah, whamanuia tua ia te oi." So ova le langi mako blessings, mai liko inga lea. And I'm not complaining. And then when his memories started going, he would ask, "Oi, oi, foi, oi." But that was Pops. The legacy you leave behind is one of faith, of service and unconditional love. The seeds you planted continue to flourish in every generation that follows. The impact you had on my life was tremendous. He wasn't Jonathan's papa, he was my papa. Everyone knew him as my papa, my family, my work colleagues, they all knew him as my own papa. The impact you have on my life was tremendous, Papa, and I'll love you forever as my own. Ia manuela o malanga, alofa le mawai mo oi. Hi, everybody. My name is Fawaina Appa, and this is my husband, Nathaniel, and I have 2 children, Nico, Jonathan Appa, and Nirvana Lualua Appa. To Papa, I was baby Ina. I would follow him everywhere when I was young. I was glued to his hip. I'll just share my favorite memory of Papa. So back in primary school, he would pick me up from school. He would go right up to the classroom, and there was a little window in the door of the classroom, and I knew he was here because he would poke his head through the door, and he would let me know that he was here. And then a few weeks later, a notice came out from the school, "Please, parents, do not go to the class, wait at the front gate." Fast forward to Kedgley, to my intermediate. He would come pick me up, and he would park right in front of the school on the yellow lines. And then I could see the teachers talking to him through the window. I didn't think he understood them. But then we drove off, and then as we drove off, I was like, "Papa, kei loa le winga lenga sama-sama." He looked at me and he was like, "Shh, I'm the boss." Fast forward to high school, he would come and pick me up. I would go outside of school. There was the bus, all the buses would be on the right and all the cars on the left. I'd walk out of school. I didn't see his car, which was weird because I know he likes to be early. I walked out, couldn't see his car on the left, couldn't see, it was only the buses on the right. I walked across the street, turned around, and Papa's behind the bus on the bus lane. But yeah, I have so many memories of Papa. It became a full circle moment when I had to start driving him to church. So it's been a while since I've been back up here. I had 2 dads. I had one strict dad, and Papa was the more strict dad. So if my dad said yes, he would say, "Go ask Papa." I would spend a few minutes begging him if I could go out with friends. He would always say, "Ina, kai au le loku." I would be home early. I'd say, "Papa, I'm gonna make it, I'm gonna make it." He would wake me up at 6 a.m. in the morning, and church starts at 11.
I'm going to really miss Papa. But my faith is strong, and I know he's in a much better place. Thank you, Manuela Malanga Papa. Ia, mo mua lava no whātulou, pa ia o le nei sāuninga malu. Sua lau sunga i le taitai, lau sunga i whawhiangainga leota, whapea fōi pa ia o lo au wā. Whātulou fōi pa ia o le nei malu. Le su te maa o le kālesia, i lau sunga i whātonu. Sunga i whawhiangainga mwhaltua, ia male pa ia lasi o le tātou sāuninga. Ia, o lo ingoa, o makesi, ne mia. Ia wa, ia, e se fwyd maa ua sotanga male toina. O au e wha ingoa, a wha au mana o e wha ingoa lo sota inga matoina. Ia wa ula o le atali i tu la fono. Wha pālangi o le sanin loa. Ai a wha sa mua sawa, ia o le whaiawa. O le a me i se lal whaiawa, ai se saula fina o to i nei whai mua mul mau. O au ia na whatalofa lava. Ia ai, ia no to saufuila, ia le to whatofa. I o le nawa mai a tul mato whatalofa. O a o to rise, o le lona lima o le whanau o le toi ina. O le fitu se fulu, valu se fulu, ma le iwa se fulu, a si o tama. O a usa sa u whaia le tala, i o nā so whanau ia. O nai whai mai lava o tua ngane mātutua, ma lo uso matua, au te whaia. Masalo, ona o a o le to o lua le whai whiau. Ai, wa ese, le nei taimi. Ona o lea whaila utala, e winga i se o tama. Ai wale nofo, ma whaalongolong mai. E tele mea le lei, ma mea whaangalonga tā. E whai e se o tama ia. Whaapea, foi ina ua whailok to o lua ma lau whanau. E ono uma le pō o whaamatala atu. Ai e iei lava nei mea o te manatua ma o fia manatua pea. Sio tama. O te fia tala ai pea. Mua mua. O ia o se prayer warrior. O le mātou ainga. O teimi lava, e asi mai ai le mātou ainga. Ai mai se lava i teimi atu uanga, teimi sa mātou iei Samoa, i Mālua, ia. So se teimi lava e mawhai ona mātou awanoa ai, mātou te o mai asi ia toi ina. E le mawhai ona moe, ai le whai lona ia lana tatalo. E le ngata mo mātou, ai mō nā inga. E viri mai lava, viri mai, e whai mai lava ia dad. O lea lava e mana tua atu o lua ma le whānau, i au tatalo. Dad, la mi si au tatalo. O lo manui ai maa ua ma le whānau, ma le ngaluenga. Ma le isi, o au, e ese o lo whaalonga tā, i aso ia, i lo tama. O le mea le nā, sa au tau mawhai lava i le aonga, e whaafia fia ai o ia.
Sa fia lava, Dad. Ina ua manuia le tau mawhai. Aina matua ese lava lona fia. Ina ua uwhai ai o au, o le au nofo i le o au mārua. Dad, o le mea sili, o lea wa e alu, ai wa e wa ai, wa maa o i le ngaluenga. Manuia lau malanga, Dad. Talofa everyone. I am Mase Nemia. I am the eldest son of Torise, as you can see. There's only two of us. Standing here today is one of the hardest things I've ever had to do. But it's also one of the greatest privileges. Papa was a man of strength, kindness, love, and so much more. He was strong in his faith, as well as keeping his family together. He was kind to the point where he wouldn't hesitate to help you when you're in need. And the loving man that he is, he always made sure we knew he loved us. To most, he would say, "I love you, darling." But to me, he'd ask, "Any money?" "No, sorry, Papa. I have no money." But yeah, he was truly a God-fearing man. And to Papa, thank you for your love, care, and protection. I love you, Papa. Manguera malanga. Tā alofa lava. Moi lātou, e leo I loa au. O lo ingoa, o Savannah, Violetti, Nehemia. O au le wi. O au le wi o whanau tene. O whanau, o lo mātou papa. And I'm also the second youngest grandchild. Papa was a strong man. But a favorite memory of mine was me and Papa loved to watch TV. So if you knew, when you guys come over, it will be me and Papa in the living room. We had a game that I would always win. The night before, whoever was the last person watching TV, they would hide the remote. So the next person won't watch TV. So you could imagine Papa hiding a TV remote. But don't worry, I always found it. And he would get, not really angry, because he loved me. Because I am his youngest granddaughter. Anyways. Papa, for time lo alofa, lo ma losi, ma mea umana e whaia mo lau mātou a inga. Mātou te alolofa tele ia te oe. Ma le a mātou misia lava oe. Ia manuia lau malanga papa, manuia lo malo lo I le a ao le atua. Whaftai lava. Ia, o nā o mātou nei ainga. Ia, o mbon ma.
Ia, o le nei to ina, ia, whamei lavana ia o ua le whai a wāpitsili na lei tono lo na inga. Ia, o whai atu ai, ia, o te iloa e sa o lei o elanga na o ua lau whai a wāle iai. No winga e le ein seisi e whātustusa iai. Ia, o nei to ina, ia, o te mantua ai tala le apostolo Paulo na whai le kalese Filipi. Nai le Filipi mua al whai upe tolu. Whamai Paulo le kalese Filipi. O te vivi I lo watua. Pea o manatua o tau. Ia o le alau te fia whai e sitoina. Si o tamā. Ia o te vivi I lo watua. Pea o manatua oi. Ia langa ia ai ona o le au in ngā taimi. Ia e ese le fia o tau ina pea matu ta whao mai. Ia le fui lawu ngā duen. Ia wāti le fia o sto ina. E ese le alofa o le tau ina ia au mal tau lua mal whanau. Ia whaftai fui mo titalo. Ia whaftai mo le alofa na whalia. Ia le lava ua whiololo ai le ngā luenga o lo whengai nei, ia ai, ia o le alawa o mātu le si, a mātu sui titalo. Ia, masalo la wa ule la whai masui o la inga leo te titalo mo lātou. Ia, e le a whaina. Ai, o le ngā luenga fōni nā, whai se au I o le titalo. Ia, o leo e malanga, ia manu ia tere la malanga, tamā. Ia, le ngalo ia mea uma ma mea lelei na e whaia mo wau ia ma le whanau lea. Ia, ma se au tōlua. Ia, manuia tele le nei fiafi lau sunga le whengainga ma le au waa whapea fōi e tamā o le kālesia ma whatua. Tai nane le pa ia o le tātou malu nei. Ia, soifua ma ia manuia. Kia ora e te whānau, talofa. Firstly, it's an honour to be in the presence of Reverend Benny Amina and the Greyland Ekalesia. My name is Fa'asamoa. I am the youngest of Mauta and Sa'upali'i's children. This is my family. My wife, Mori, she's from the town area of Siomu. My daughter, Totolua. My son-in-law, Albert, who's from the Kingdom of Tonga. And my oldest son, Lalatoa. And my papa's youngest grandchild, Tautalaso'o. My parents gave me the best upbringing a kid could ever get growing up in Ponsonby. The earliest memory of my father I have is when he bought a house in Toll Street, just down the road here. Gosh, the look on him on that day was full of pride and accomplishment in buying his first house in Tamaki Makaurau. My dad's sacrifice, hard work and faith in God laid a foundation that our children's children can now flourish in. My dad was a man of faith, in good health, in bad health, and towards the end there, my dad's faith did not waver. He was a prayer warrior to the end. It gives me great comfort that my mum and dad have now been reunited.
I will forever remind my kids of their strong and devoted grandfather. From my family to everyone here today, thank you for being a part of my dad's life. Manguelo malanga dad, whakatei lava. Hi everyone, my name's Lua. I'm the 11th grandchild of Papa's, and I'm the eldest child of Sau Samoa and Moli. I don't even know where to begin, but I'll start off with saying how much of an honor it was to love my Papa and to be loved by him. And even during a time like this, when we're grieving so deeply, it's a reminder of just how much our Papa meant to all of us. So I will carry this grief proudly. Being here at church, it reminds me of how early our Papa would wake us up every Sunday. He'd be so excited to see all of his friends that sometimes would be here even half an hour or an hour early, sitting in here by ourselves. And then when one person would walk through, he would ditch us straight away. And if I'm being honest, there'd be times I'd even try to get out of church by sleeping at my own house. But that never worked, because the next morning I would hear him outside my house beeping his horn. Every day after school, I'd walk to Papa's house and he would always have something ready for us to eat. While I waited to get picked up from my parents, he'd always tell me to just sleep there and he'll take me to school the next day. It was a full house, but any chance my Papa got to have his grandchildren home, he'll take it. Thanks to our Papa, all of us cousins basically grew up as siblings and still have that bond today. This is my partner, Pate. I don't know if you can tell, but he's Tongan. When I'd go over to see my Papa without him, Papa would always say, "O whea pati," or "O whea tamasi I tonga," and would even include him in his prayers. Our Papa really did love on everybody who walked through his doors, including our partners and all of our friends. When I think of my Papa, I think of this church, I think of his cooking, I think of him and his Bible he read every night, and I think of all the long walks he would go on every day. Even in his last days, he would look at me and just say, "Baby Lua," and I'd look at him and I'd tell him, "I love you, Papa." And even though there were times he didn't have the strength, he would still just try to say he loved us back. Papa, we will miss your hi darlings and your hi dears, but most of all, we will just miss being with you. You never failed to show us how much you loved us, and for that, I'm forever grateful. Thank you for everything, Papa. I love you. Manuia lo malanga. Whawhitai lawa mo le awanoa, e mua ona mo le atu le whawhitai sunga whawhiangainga, ma lato I whaletua, ma le mamalo le kālesia, ai mai se foi a inga, o mai masani, mo lo tau sila fia o lo nei tangata, pe o lo ingoa o mo li, o au ole to alua o le tamalua te lele tutu atu I, o te sau mai si umu. Taluai ona ua uti tatou taimi ma ua maruru fo I le afiafi. O le awhapupu atu ai la o mori mau I le mamafutanga ma ua lava ma le toeina nei. O le tausanga e tasi iwa I waono. Sa mao atu ai ma sa mua o te wheloa e ilona tama mo le taimi mua mua. Ele iloa e toeina o au o se sa mua. Sa whai atu sa mua ilona tama. Dad, this is my girlfriend. Tali mai le toeina. Oh, hello. Maata lava. Toi whali wane whai I a Samoa. Se iluo mai fo I malau tene, sa inga le nā, ma au mai se tātou whalaua, ma se tātou whamsusu. Ua te I lava si toeina I lo whai atu I ai. Au e te pole ta mā. Lea ua umana whātau mai. Ia malau pusa KFC la I nunga o le counter. Ua te isto ina o sa ia whapea o au o se sainga.
Ata stoa ina mwhai mai, oka le leilo wha sa mua. O le aso mua mua lea na mawhiloa ai. O le aso fo ia lea na amatai. Na pele sili atu lava au ile toa ina. I tai toa lua o maolan whanau. Se ia o mai lava ilo nā sa muli mudi. Tolu se furutau sanga o le mama fitanga. O te lei wa ai o whaahali se ita pe o te le neita maa. E tali lava i le ata. Amu ia au. Amu ia mātou ma o mātou whanau. Ona o e ta maa. Ta maa. A whaina iai ni o mātou se i la tātou mawhitanga. Wha mole mole, wha mangalo mai mātou lau whanau. Alu mali fia lau malanga, ua misia lava oe. Manuia lau malanga dad, mātou te alo lofa pia mo oe. Ia manuia te tau ni ngole nei a fia whawhitei lau. O te masalo le mātou muli lea mātou le whaanga o te. Ai le mātou pese fia whai ua tuaia mātou muli mau. Ai le te tala ina le wholua ka Titi, say, Father,
Le whaia se, tala mo le tamalea. Mo mua na o whātu lau le. Whāwhatai le taitai. Le sunga le li fo mai. Ai meisi whaulu na wā. Te whai o leo wa tātou mafuta ma le sunga le whātonu ma le whatua. Ia. O mea ai whapea. Leo wa, sisila mai ma. Tātou matamata le nei asu. Ia ia ono so sa ninga o te malea. E vele pese masani ana pe pese mato o lotu I mautu e. Mali liu toa. O mau o penga le tau. Ese le manai. O le tala le matu tamai Australia. Ese le manai o mo le mau al whanau. Pa o tonu lawa ele tala le al matu te mawhai whiau. Te matu in, si le fia e. E le toi in whātou. Whai bai. E umilo sau ninga whai bai lor tala al toi in. Ai sau te boli mau. Boli mau sa o ali tangata le mariu. Ai au te boli mau I ate oi. Lea leo. Lau whārongo longo le fia. Pe whapalangi pe whasabo, pe whatonga. Wai o malama le iai. Sa o le leile lato moli mau, lai whanga sa o lawa le malamai I le moli mau o te malea. O nei asu, tu lai atu lawa I le anganga ma le whaaloalo. O te whaatulau foi ai ngalua, I Sao Paulo te maluai. O leo wa mua le ai ngole. O la tau atu, tu lau e leile lawa le botu o le pāo si le fia. O maua masia o sola titile ya sa wala I moana tu lima. Te pawa leo maua tutoyo tuangane leo le. O le falitua o le sata usiali ya saulea. Le la o maumai. O tu lima ya o le usola titi tu lau. E sa u te whaia sa mo li mau. Ya e mai se fol falitua mai sa moa. Le lea. E le umi foi sa mo li mau. Ya e whawhitai. O le tamalea. Mo ni al whanau. O stama alofa tele. Wa, mo li mau nisi al whanau. O tele nisi o lona inga. Sa au mai e le tamalea ma le tua fide. E mo li mau. Na inei le fitu tas. Tau nu mai la o le fitu tas I le au. Ai tau nu mai e ma ua ma. Stasi o tau songa le po. Le aso a tas. Nau mai leo la tolu lotu nei kureli. Ai matulu lotu ia whaleti o neanga. Matulu lotu lea o whai aturoa isi o matua inga I o neanga. Maalilie. Ola alu tei o lofa siutu finem sian whanau. Nā le tō tasi ale liba whai ngā luenga ngā tamalea. Asa o alu sosoani ia la tau. Au la haiti ia la tau. Whanau. Sa o leo sosoani iai. O le teibina. Lai pepe a se kulol fartua o whai whiau. Whawhiangainga. Lai pepe a tō lise.
Ioi. Ia sa lo mātou nofo ma. So soani ala tau la silfia. E sa solo ma. Le foi tua lai. Ia mātou anei na so soani ai. Se mātou tu fine mal tamalea. Se tu lau le pa ia o sauninga. Ia. O le sia mi o tamalea. A whaloko tamalea o sau i dei Australia. O i dei New Zealand. Ona wala au lo le lan whanau. Si au whanau e. O mai. O leo i dei foi sa. Ia, ai alo e marwhaupunga. Ia, i limas futala mai e le lungali. E mawhauwhau to i nei le. I se pocket money au e Australia. A o lai no walu, whai mātuk tala. Ia, nau toi fo i le leia le toi tu ia. Le whai na walu maltupe. Pau tamā, alofa mai. O mātou. O leo fo i mātou mai matupe. Ai e watu li bele, whai sau loto. E le loa lan whanau. O le alolofa i o le alofa i o to ina lea pe au sau ni nei. E le se tala vale po se tala i wha. O le ai pe ona sau noa ni se whanau o tātuk te o bai tātuk te. Tala pe pelo i lunga i o walanga o le wha whonga le atua ma. Mal mota nei. A le tala nānu nei astu. O se tamā alofa. E alofa i lona ainga. E alofa fo i le matu ai. O se tamā tau si matua. Tau se matua. Tau si o na matua. Tau si o matua. Tutusa le leile ta mālea ma la matu tina ya sina. E tua lua le. Le sa tau se li lo le mausa matua. Wa iwas ful mo tu foi o tau sanga. Ia wale au mai. Wale au ai mai. O na o whaasus. Whatutunga tarso i fua o matua foi. O lea se fulu me na ato elo na iwas fulu lua. To ina lea. Iwas fulu lua tau sanga si kai au ia. Haile se moli mau po ai. Moli mau o whanau. O le lo matua la matou. Ia wa ato foi lo lela alu lo na iwas fulu lua foi tau sanga. E tupulaka le leia ma le tamalea. O la ua ian tau sia o matua e Samoa. Tau sia lato matua, tau sia matua. O le ala foi lea sa o ile upoltus. O le awa le tamā ma le tina. Wha leva o nasu. Le la o ye la so nei. Ua moli maule sunga te taima. Sa ni nei moli maule whanau. Le vo e silsila. O le sia o tu atoa le. O le whanau o le toina. Ye. O le sia o tu atoa le. Ia e whawhitai o leo a silsila ye. E tō tele en tupu mai le toina lea. A ese sa o latu moli mau stama alofa. O stama e tautua no. O al toina sa ta te fono le. Fono a polipa. Sa ta te fono al tama lea. Ese le manuia. Whawhitai a ia waru. A o lava ta pena mo le tua malona fini ngalo. Lea mātou te o mai lawai. So se mea lawai e tupu i nei. Mātou te o mai a. Te o mai lawai tali lono fini ngalo. Le whaina lau nofo le mātou whale. O te alu lava e wa ai, au te le ialu i Australia. Mo mua no walu e, wa ai mo whātou whai ai. O no walu le. Ai ele se usauka o te le i o iai. Ana visiri tamai. Le whaloko le i nei a sa ua le se so tātou ia. So ia. Ua whātou whā. Sa pali, Polofa'asili Papali'i sila fia le tua au ngā luenga. Au ngā luenga, muli mai le tau. Ale tau i leo lau whanau leo wola. Tupu ai, wola. Whaftai a o lisa ma makes. Sa o lele a makes. O la fia leo to ina lea. Ona lea. Ua ola na whanau le ngā luenga lea tua. Lela mātuk te ngā lulua e Australia ma le sunga ia. Kesi ma le whatua atu olisi. E whanau, ia o tau alo lofa i atu olisi ma kesi. Pe tau te mātutua i atu olisi. O le tau tina lea. Te watua le ngā whamaon. O le tau tina lea. Tau te matua i ai. Ia, o le tala. Whawhitai a inga lua. Whawhitai le a inga o le tamā lea. Maua lava tala so staimi tau te o lava yas. Yas, avian tau mafa. E sele mānei al mora tangata ngā lue, tau se matua.
Ia le fo wa ka kori. To tele tatou ia ai pitai. Ia lo fangia le tual te maa ia. Sao i malulanga whai ngā malanga. Ia moso no whang sao le. Laki i le tau masasar. Wau ngā luenga le leina whai. Muli mai tau. Muli mai tau. Sa lele nganga mal whaaloalo. Ina nei umina wale tatou sauni. Ai, te tatonu. Ia, tono ia inisi muli mau e muli mai. A lewa mo maatu le. Muli mau ale ainga o tinao ka mitia. Rui a sao, masa. O le sia moli mau se turou. O le tamalea. Ua fiu le matua ainga e. Turou le sunga e a sao ale moan. Ua fiu le matua ainga e a fo i tamu whai a vatse solana whanau e matai le matua ainga. E lua matua tu solo malai moan. Ai tasi ale tala to ina e le ai. E le ai. E matai u malan whanau i olo nai. La lai o mai le so. Lai matai uma ia lan whanau o whanau, lai matai uma ia i o lai. Ia o le loa la le me awhai. Ai ana si o wata li leo o so. Le matai isi o nā haro lea. Whao ngā ia lang ngā luenga lai whai. Ia le tala muli lea sa uli nei as. Nu te leina lau sunga te taima ma lau awa. Nu te leina lau fionga le. Le toina whatonu, ma le whatua. Pa ia le tātou sauninga i le, kālesia nei, ia, ne te ua ko whapea mai po i le tu atu. Li o au whau lewa no kreili, o le stoa kreili, ia lawa waro o toa mai o i Australia, ia, mani le laka, le mako le ka whau o whabeku lepa, la mau ke, o ai mea ngai kau ke iai, ia o le tala le awa mar whaaloalo, manu tele tātou sauninga. I have to put it there. Se fa molea. Se sau se insinia ta tu mai la no te pu. Ja. Oh, sai la. Ja. Fatalo fatu man. Ne ya fiafi. Sungaile. Fa fianga ngama no na wa. Ja ai tai ne fo ile sungaile. E te akon ko toi inaule pulenga. Awai te mata. Le manu mawalunga wa fia le nei manu. Moli mawina le aso fia o lo mātou tama. Ia sa'u Papali'i Polofa'asili Ulaula. Ia, mo le sile fia e le au fia. Ne tau mate mai po i lea tangata. Wa o so bali. Ia, o lo ingoa. O mo e toto i Sara tui vaiti. Mai lea la ala whanga o matau tu whala la tai. Le ainga taua ana ma le lato tama. O lo tama na. O le si o itu. O i apolima. Le motu le ai. E tai le. Le lo loto le. O le sami wa nasa o la mai ai o matua matua. O le fato apolima ne iuta. A o tai asa. O la i o matua matua. O lo tina, e sau i la inga leo sau wala i moana. Le fatua umana sua tu i la lole. Le matai o nei a inga. O ngā tapu le a unga. Na usu mai aile. Le atali o le tui vaiti. E iai la lu tangata whatau waa. Le tau talatu. Le si maso tanga. O le toe ina lea. E iai lo na usu no ia sau tua. E ielo na tali, ta sia le tali o whanau lea, ai walu teine. O lea la mate whaatasiri taimi nei. E suafa fo ia sa Polofa'asili. O lea tali e le vaenga lea, wai fo le o manatu le me fo le o le sori ainga.
Po le mata I whale tūlou lava le. Io e, wa menga le tali e ai. Ai e tupu ai ia la le whanga uma ma a inga. A tupu foi la ia polima. Wa sta mai motu e so ia. E le mawhai na o wai le ni wa ana o wa foi e. Nā atu ale I solo tūlou. Le wa. Me la le ta e tali e mato a inga wai whai upu mai ia. O la muli maula le to ina lea. Le mato reunion le na whai nei a me o ia apelila. Le na avatu ai la lo, whai le mato reunion. O la so whalai le ai le wha umaina le reunion. O sau lo e afi. Ma wana ua manot sa wa ias. I lona maota I numera lua I Humphrey. Te sau anu whanu whatu lona no fua like a grandpa armchair big one. O whai atu role iai. O a mai oe. Ai whai melan tala. Ese le levanga e anu. Ese le levanga e anu. Ai o te whawhetai a lewa e sau. Tate whailoa e. Whawhetai o lewa e sau tate whailoa e. O na tū mai le lo manatu. Po la le uinga o whai mai ele tai. Pei fōringa mai fō ile le. E iai se mea o le a tupu. Lona lua. O mai le reunion. Le aso sao tina. O le aso tonu ana o lo naso whanau. Ai vili atu loa so. Moi. O mai ka konga ilas whangau kui inga. Ia o ka fia o ka sau. Mato o mai loa. Ia. Whai aku loa. Ia se ngā whai se loko lo. O le kui. O le las whangau o le kui inga. Ia ngā whai e lo leo ka kokonga. Ai wha mai sa o le lokoa. Whai e oele loko. O whai aku. E le whai e au se loko. E makai oe. Ai whawhewhea. A tui se si tū whasa. Whawhewhea salu ngō whukange. Whai le loko le koi inga. A lea ngō whō ngālo. E matai umala a inga. Ma lo tō lua. A nge ia whai aku e whai mai. Ia no whai. So I had the privilege. I am so proud of myself. I did it for him. Yeah, I did the loko for Papa. Yeah. Who knows I'm going to do the last birthday loko for him. Yeah, on the 10th, 2 things. Whai lone loko. Ho whai aku lo ang grandchildren. Everyone come out of here. Hurry up. Yeah, o niko ia. Ka wale solo ai irumai. Kope la koe loko fia. Ai kaka. Ulo le manu. Whai lo le lotu. Uma le talo. O whai aku moli usu mai se pese. Ia oso ai lo moli usu pese. O whai aku not yet. Pakali. Ia uma lo le whai lo le tala foi le pe ia o. Sau ninga e whai fe au. E ele tala e mua. Ia whasau loa. Whai lo le lotu. Usu pese uma pese o talo loa. Ia o whai atu loa lea. Wale iai umalana whanau. Ma whanau ala tu whanau. O whapea tu loa lea. E lua mea tāu o le aso le nei. Mō mua o le aso e whaasino i a mātou o tina. Tina o a inga. Lua o a toa le iwa sifunu lua tau sanga to ina le aso le nei. A le ala o sau whaine lotu. Oi. Ia. Uma lo le o whai atu. I le awali ila. Au mai le Mike. Mai lo le Mike wha solo. O le polo kala. Le eiso manatu whais polo kala mwha pia. Mai le Mike. Wha solo atu ai i le. Ia mo li. Le sino futane la titi lea. Alua whega ia Teresa. Alua atu ia Ellen. Alua atu ia Soo. Wha solo ale Mike wha. Le taimele nei. Whai mai le tala tanga tailon ka maa. Ioi. Whai ia le me te nangonai. Oi. O tangata nei na pito whtangisi le taimile o le whaasolonga atunga. Uso leo whai le sharing. We share our thoughts about him. O so o arkang kakang. Alua kua ia Fasi. Alua kua ia Ina. Tang ia Ina whak. Don't cry. Be strong. Ioi. Whaasolo mai le ia lato whanau. E lau ta mai taile sa mai I. Whai ia le tala tangata. I winga le tohi ina le tatu nofu ai. Alua e la au la iti.
Lea la ua tupu mai. Ua maliu le toi ina. Ai pei sa le sa matou. Pei se me fo le fuafua ia. Au mai whafule mea lai mana na o ai tala noa le toi ina. Ua mako mawhau ngei whapea. Oh, what a privilege for everyone to say something about their day. Ina, ia la ngā, kāngi a, taku kamwhai. Ia umalo lea wo, sum up with the whole thing. Taku whawhetai le tau si matua. E tōlo pulo ia, oe ina, ma oe whasi. E sa ole awali i umai a malatu whanau. A tangata ia tō lua e whitu. E whaafea ngai mai tō ina ia so uma. O mātou fo ia asi mai. Ia, o ka uala whangau, o pik papa. Ia, kaluai ngei ia, e whai mai inga. O ele se aso whai mai a kia ina, o le koe sau a moi. E whaku inga, se ai o pisi. Whai mai, a le whaku, a le anga sau anga ngafi, le wa a maka anga sola sola, kurunga mapa whau. Ia o le la, i le pō lea le ana maliwai. Whaakolu anga mese e te ina o, le tō ina o sola. Ia mako mai lo maro, ma le matou a inga le pō lava lea. Matou mai lo lo whaku. Ua, ka ura le whai au, sau e whai se loku wa, mea maasani e tātou. A whai mai, ia o le su e sau. Ia, alu atu lo whai le. Le matou lo tu su atu le sunga e apeni a mina, whai le lo tu pō lea. E whai mai fo ila de toa. Sau e sene. Whai e oi se upu. E a uma le lotu al whai fi au. Ia, na whai ale men fo le whatonunga an whai mai. Upu la la utala. O le taimi mua leo o whaalongo ai lo. I lo uto olua. Wana whai a se tala. E whawhetai ai i se mea whapea. O sao loa whai au tu ai. Oh, I take my hat off you. O mi mika fo i lea. Mo ia le sau. O le mori mauri whai whiau. O whai aku, ia wai wa aila mori meo le whai ngō fie. Ah, it was a challenge to him too. And he had the privilege to. E awere whawhikai le whai whiau. O le mea ngā reo ki fie ai. E alu pāli'i. Ia, wailo ai pāli'i. A sa fu pisa la ko fale. O isi aso ke sa ka whawhau ai. E oi. E koe inga e se le alofa. I renga o anga whangau. Mātou mai o ia mako whangau. O le si mea o te mai tau le toi ina. O ana grandchildren. I oi, ki ngā em, se mauri lalo mo foa, e pe anua kai pe o se. A pe whai, i oi, e le kai wha pe anu ese. E si i umai vai. Kai pe o le tala fo i le tusi o le library. About Jesus o lai si ka mai kima, ma whai le tala e o mai e. I le koe inga la ka ai aku no ngoku. Sau le ka mai kiki i, ki nganga pe i o. Ia, e whai, e le kai wha pe aku koe inga vau. A o Niko, Vana, Victoria la kiki, o le ko a ko lua lea. O le ko a ko lua lea, i oe. Vana, Niko, and Victoria, ia, walu papa. Wa umalea ea e lunga le ulu papa. Kālo whae. Peipi ina, Nathaniel, kālo whae. Wala i se kou papa. Wa pe o ka ngata ai o kei loa. A mai ngei i whae. Ka ngata la mai. Ai mai se aka mai kia. Ia, wha manu losi. A kongu ai ai se si o koe wha awau sa ngei. I le loku le ngei. Wha awau ta le. Nere sa whai o toi ina. I oi, tawana so o whau mal whau. O mai e wha manu losi. Ka tō uma. Ai wha whitai mo le hawa noa. Wha whitai lau sunga tai. Tai malau au waa. Ia, ai tai nane po ile le sunga le toi ina ma le whale tua. Ia ma le malu o le au fia. Ia ma le matou a inga. Wha whitai lava. Ona o le suafo Iesu. Amen.
Whamai lei, au tū le nei aso. Nā rei loa au toi mau. O te wai whātārofa le sunga le tai malo au wa. Ai le ngata fo ia. Whātārofa le sunga to ina whātonu. Ia man whatua. Ai whāpea fo le sunga ta māmaro lo man whatua. A fionga ia wao. Ma o lato whatua. Ai maise pa ia ma le manu ia fionga ti akato. Ma o to whatua. Le mamaru le akale sia i ona vaenga ese. Ai maise le tātou tāpua inga mamaru le nei a fiafi. I sa moa o tātou poto. Ma ro, whaafitai le a fio mai. Tātou te mori mawina, le lotu whane a inga. O si o mātou te maa. Sau, pari. Ai ua o tūrai. Nei tū fasili le. Tātou tāpua inga. Pe na o pori maale. Le mesa wadi to inga re. A o tau mwhai wha matana. I o na mātua. I le inuku mawhio anga e o mai e to inga rea. O le tamā o sau pari. O le to inga ino ia sau wawa mutu o a porima. O le tinao, o le tamā o sau pari. O le ngolo o le tinao tu solo grandma lea. O tau wilo, o le afine, o fui maono mi tianga, i le whanga o rii, i sa fune. O le tingao, o le to ina lea. O le tinao lona, o le tamā lona tinao. O le sa fune foi, o le to ina doa a petaia. O lona whaletua, o le afine o tanu wasa, i nofo ari. O le to inga la lea o ulaula. Na usu o ulaula i le afine o whamuina i ngā ngai fōre whanga e ngō i awiana. Mawai le la whanau e to ono tama ai tonu teine. O pari o lona luale o le tangata o le wii maia. Wa mua mariri uma le au mātutua e o i ona tua whaafine. Ai o ia amalo na usora i titi lena le 11 na maliulo na uso so o i malaua. Pe ia na maari e wha saunoanga a aronga whanau ai mo se fo i e na mpori. I le tautua le nei tau ina. O se tau ina e rofa. O se tau ina e anga le nei i longa ainga. Ai maise lo na nu. O le mafua anga lautara. E mafua mai ai maunga le manuia o se tangata. O le tamao o le mato grandpa tamao to ina lea. Ia porima ni mea sa mato nofo ai. Sa malanga mai le nu nei o porima yaso ia. O porima ni ise nu sa ia yuta. Peitai ua so o umare le nu mamaua whanua na nofo ai. Ai lei se me whātua ai se whansa. A o mātou, sa mātou nofo ai ai, mautu me sa mātou iai. So i fua le tō inga matua le mātou ainga, le tō ia uraula. Nā aru leo le tō ia, o whai le lu, o le whanua lea, whau ai le whansa, whau ai le whanua le whaiwhau, o mai te taimi le nei. Mea tō tino nā al tamaru, o le tō ina lea. Lea la manuia fōi nā tō, pei o le tō whafonga. E tau tua de nu, e alofa de nu. Alu ai. Ai tusi mai de nu. O le batou nu e leise mafutanga i nei New Zealand. Ai tusi mai ia nai batai o matou nu. Ua liki ia le apa le matou farsa. Ua tunu. O le talo le to ina o le matou ainga. Se matou mafutanga. Matou tala noa si o matou ainga. Na matou poto rea. Whai ana tene ala whanafonga le matou ainga. Whai le soso, whai le tau ticket, whai a mea uma, e sua e se tupe. E tari ane mana o nu. Sina fia le tua, le tangata nei tuatu. O au na te e mea. Vat, o te le awai, o le matou rotu. E sa ai mea ia. A le mea o te whatuai.
tangi tātou rima. Se mea e whai aina ka nue ngā nu. Tau nu. Na umma le lei whātau nu ua le mātou ainga. Le mana o tau ina rea. Whātau umma mea ave. Ai, a rifo le si uso le mā o au i Samoa. E whai tamu. E whai ngā nuenga. Na maranga le tau inga le whai ngā nuenga. Le lai o mai te mine. O lo manui a le mātou. Nu umma le whalasa te mine. O no ngā nuenga le ia le tau inga rea. Ile nuu, ai maise o tonu o le mātou ainga. O se ta māpei o na saunoa i alo whanau o le toinga. O se tangata alofa. Ai, o le nā foi alofa. O te tonu sina fia umar mātou ainga. E pei ana o awale tangata pito sini na alofa i le toinga. Pei o na saunoa foi le tuanganga o le whanitua le toinga. O la tonga. O au ale tangata fo ina mo mua mai to inga nei. O au ole o tamatu fino to ina. O pari. Ia mato fai mea fa atasi mala vaenga ia. Ia mato lotu nei i le tausanga le fitas i nei i le lotu nei. Ia ma fai foi to malanga i Samoa. Ia to foi mai fo Eastern. Ia to mai ai. Ia peitai. O fai si matua fai foi na ia matu ole ka to e kalesia ia matu lotu foi isi e kalesia o lau tala isi o mato ai o se ainga fearo fani o no fai si o mato taba pari fafetai i lo worofa fafetai i lo wanga lei ia i mato ai moise o whanau o uso whanau o tu fafine I lo warofa mo lo wanga nei ia i mātou. Pei ana o ia lea na mātou te tua mai ai. O na o mana tua ia lea to ina nei. Se tau whai asina o tala whātusa to ina nei. Mana tua i nei. Tala fo i lea i whaino i ngā asavea si u leo. Ma tina whai ngā patai mā. I le papa fo i lea ta ua o le papa whaina. Fa me o le papa lea. E tū le loloto o le sami. Ai sou. Fa mai ao o le taimi e fati mai ei ngaru. O na pāne le papa. Ma fiti le sua sami i lunga le papa. Ao o le vave au. Ma o soso ai le la. O na ave matango fie. Surungi ai le sua sami le toa lunga le papa. Agi mai mo le savini. Na fei lafi lea. Fa mai a o le taimi le ua sau le fua manu lele mai i le vave ao sa ili le mafua i le tata i whane. A kilo te lo ifo manu lele i le fei lafio o le vai lea toa nunga le papa o na ifo le iai ma te tū ma lolo ai ma fei nuai. Fa penari to ina lea. Na o sau ne niusida pe o le sau lo ai. A matou o i matou ai o aso waleine. Ma tu te whaatasitasi ia i le mea sa mua la i Posenpi. I le aso wale ili lea. E matu taunu atu. Iafi. Wa leva na vela se la kuka ma le whalitua. Whaatari ai mato uma whana o na uso. Ma a ingo si o na to orua. Matu taunu atu noa. Sauto ina whamai. Wa vela le mea ai o mua. Matu le pai o le tapua inga. Na o mai ai lea. Anualu ai. Ora ki tira fare. Me na no ro ile lo foto inga. O le fare fiku pot boy so le si pot boy ma le potu ai. Ma to tu le siaso. Wa ma le pe a to le pitole o le potu ai ma o le va le potu ai ma le potu balo. Mo no foto ina ba va tabuta. Kala ai ma ele poku boy. Ai fa kele ma le poku ai. Fai ma le la is fulu ua takata e ofia. O da le fuafuanga. O ma o fa na o na uso. Ma o na tua fa fine. Ai mai se ai no si ona to rua. Ia ne umina wasa tala. Ia awao si ona to rua. O la polima fo. Ia to ina o la polima. Ia pe onei. A tu ura se situ. Usu sa u Polofa'asili Kemi o a polima. I le sipito a polima. Ia maota le alo o sa u ala moana o le sipito a polima. Ia mawala na fa na todo. Ia o si au tala le ma le ava lava ma whanaro le nei tūna. Ia whamanuia le tua tata tapa inga. Manuia le tai tai. Ia e ora le auanga le lofa le tua soi fua.
tula ia tula vai le ava ma le minga o tele te tawai. Vai ane le lau pa ia le au whainga alunga tofi le tua. Whātalo whātu i lau sunga le te tai. Lau sunga le whawhengainga. Lau sunga le whomai peni amina. Whātalo whātu fo i le sunga le toina whātonu. O niu whamausili ma le whalatua. Ia e teina le fo i le loa le tāpo inga. Tali tonu ua vera le whala. Ua sau fo le maruru. Ai le fo na motu le pā ua si la fia. O au o tunu mafono mai le nuu leo sa tau ma mawa atua. O au. O le whaia vare pito i siri o na mana o na fia i le to ina lea. O le whao a pito lole i o le whaife au. Ia ma kesi. O whalongolongo mai ai i tua i oi mori mau. O ta uale alofa o le to ina. Pi o se o le upale o le whama o le to ina alofa. O le ala lo sau. I se ita watu la le moni. Le moni o le to ina alofa. Mātou o mai nei ni usila te se iwa fitu tolu. Ma ua ma loo tolua. O loo tolua, o le awhawhini o le uso to ina le. Ma le maa whanau to tolu. Mātou no nofo le ei. Ma le tuangane o le mātou ainga. Tasi le maasina ai ma lepe le mātou kengi. O na o le tolua o le tuangane o le mātou ainga o le mauri. A watu e le mātou tupe o mea ai. Ia watu o le malu. Ia alu le mauri o nga ai e whare kongo i mako. Ngai wari nga maaseisia mako kampangi. Ma walo le ko inga le tala o whare kongo le mako ngofo male. Tuangi o to lua. Ia ngā wakulole o sau ka penga mai mako. O le winga le ma le moni o lau. O lo talitonunga ili alofa le ngangana i ele whanau ma le ainga o le toini. O le mana tua pe wha e potu moe o le whare Clarence Street i Bonson B. O mātua mai o māua ma uhui whanau tō. Ma le āno anō, i le sau whai mai i leo te ilole lei. Whanau maia na o he nao mai na au mai le tōina. Ma salo e pe mō pe sili atu le tōru se furu mō na tupu tangata. Ai pe wha e poku moe o le whare. A ngai roa le kansole ngā Waikami, ia u whare ko ngā mako. E sa mako ngō whakasi ia, ki ngāre whi o mai, ia pe whonga mōri mauisi. Ia, la ngal ko inga lo kolof o le winga le lo tonunga fe o mai fa kasia ya a fere saka ya ale ko uru le kof e sa le sia ri nga mo mua ya ma le ango le sa foi mai sa ma ko fa mi fa kasia ya i me sa ye ya sko inga le ma le fare ku le o mautka le sa ko sia ya sa o la kilo ya ko inga le o ki fa ku sa inga o se la au ma fa la a so i fua foli tua le mafukanga. Sa o whanga i ai le ango ngoa i o kama whanga ua ngai ainga. Whanga ua ngauso ma whanga ua ngau whawhinga i a pe whaanga mori mauisi. O le kele au i ke ene i pe o se me fia le oe e pāki i ai ma papaki wai ma kā unguku a ia. Ia ai anga malu warko inga e kai apopole e pawal me fia o le kumukumuak. O le si mea kā ua ngau maua maliko inga lea. O le whaalo alo. E ki nganga si la fia e sa. O le whaiawa. Ai so se kaimia o ke sau a fio mai alo o fionga le kuari. O ngō whapelea. La ngar ko inga e whaalo alo. O le whaiawa. Ai ngō whamasi au ngā whapeo o le ainga marosi. Ia ngō ngenge e le muarea mo fia me si whawikai le tua. O le a manga ia o le ko inga. Po o wha o leo te manga kua. Po o wha lua wha koru ngā whaisao wha i le ainga lea. Ia polima. E le ai ase whai ngā ngofo le kauanga wau i ko inga lea. Sa u whaisau sau i le makuai. O whawhi taita ma. Me aisa. E le anga po ke saua. Po ke le sa. Ai aka po ke saufo. Ai a whawsanga i le ainga sa sau. O a al whaiawa. Ai a whaia e mongi lo olof. A vangi maalo waka. Le sa wha e baira lo waka inga. O le ingo i asa. Wala wau lea. Ia, inga i umi se kala pe o le winga le sau. Se o ka wakwale le o ko inga ma mo le kaka e lofa mongi i ainga ma i whangau ma ainga ia o isi mau mori mau ia si la fia le tua pe o ngofea o se kamare le ia mongi le fiaf afkai
Ia, e monia, sa o lele ar sau nanga, wa bebela le fala, o tal tonu foi. Wala ia se siu tu fi fa longo i tala nei fa ia. Ia ia lo manatu. Tawana o sau luma sei, fa ia tu sau fa matalanga. Bayang ia la le suur sungai, fa fe ngai ngam malau tu ofisa. Ia fa ma luat. Ai. Na sina. Tala pu. Ia masai fa ilo te fo. Le fa ma ni tele o sau nanga ma fe talainga. E winga il tamalea. Mo loto si la fia. Lo ne tangata. Ia o te sau foi. Sau eneliko. O le ma so ta inga ma to ina lea. O lona tama ma lo tama. O le auso. O lona wingala ma ka seni ma to ina lea. Wa leva na ma lili tua o fai o lo pala ai o lo fefe tu lunga. O e fa de pe pala ai tangata. Ai wi lea. Lo manatu ha pe ni te ia wa umal nei fiafi o te le tu mai lunga. Fai sa utala winga e winga i lo ka seni lea. O le tangata mua lea tu lo, o le tangata mua lea o le ainga o lo tama i le ka seni. Ua le na uia ma u lea na toi nei malo uso. O le la o sola le toi ina. Tu sa ai tu sa lewa tu ua nei na wa. O le va fo no fo toi ina ma. Tau wala au mai a tia. E te la o taime se asa ua luas. A te aru asi. Fa mai le tala toi ina ya tia. Sa o leva na taunga saue fa fonga me le tele fai sa fa ia tatu ainga o fa tu fa tai tele a ai e lo tatu nunga wala u te sa fa ile sa o le tule o le ma lo tama wa a tele fo ia o linga le isi se tau tu ina ia le sa u tas o le mele fa ma nianga o le lofa tele nei tama tasiva fitu no sa fitu lima. O le fitu tau sanga na maliu e lo uso na mai a nei. O se uso la lea. Na abe Samoa. O le fautuanga tele a lea al tamalea. Mateo e toi abe lo uso e tewi Samoa. Tusa na maliu whaafose i le taa vale. E tusa e le aso vale le aso nga fualu i Samoa. Na malanga sa umato o abe Samoa lo uso. O winga ia wa leva no mafau fau pe ni me na misi o me o mai no tau mana o fa matala fa ilo atu ile le le o tamam fa ma ni le lona osi ainga ia le o mana tala tu e si tanga tol mato ainga ai paula vale o si mesa misi mo wa ula vai o le lo for to inga ia te uma masi o foi na yo uso ia o ila o le wa to tanga ta muli le o ta auso lea ia ai fa ftai lo fa malo ang le ia te le lo lau so soani a te au mo uso ma se o tu fine to tas fa ftai tele lava e u ia no fa ftai atu ta la no anga na ta u ia le wa fa lau e tele atu lau fa ftai pa ia le tato ainga ia o le mea ta u ia te u ia ele o le va po le matua po le laititi o le mea ta u o le tātou whea alwhani. Tātou whea alwhani. E lea o ngāru tātou mai nei o tātou whapema o le hama le almira. O tātou le wholoi. I mea sa whaia le tātou tamālea. E lea o ngā nei mea umama le nei pō. O le mea lea o sau whaamtalanga pū lea. Tal tonu o vevela whala. Ia o lea fo i se leo o whale tonu. I pa ia o le tātou ainga. Ia whaamangalo maritangata. Ia whaamalulu o tufo i sunga i whawhengainga. Ona nei po faisi umi tau talanga ia manu tele to ia so tamai lau ele ia soifua mai manuia Leile atua, taimi uma, e swafa man malo Yesu Keriso, patalo fatua i sunga le taitai,
Papea le mamalo le ainga sa le vi. Ia ma le mamalo e o poto mai nei tu la fiafi. Ia mo le mawina le aso fia o le tamai a Papali'i sa o Polofa'asili Kemi. Ia e talitonu e ao na moto le pā wa iloa. O lo nei tangata. Ia o te malanga mai Samoa. O lo ingoa mea vau si au vale sa o shwaka. Ia o au o le afafine o le tuangani mamtua. O le saavea matau sia lii. O le tamai a Papali'i. E a bea lo leo whatau waa. E whai masui. O i mātou sa no fua o onga. O whapena o na mātou i loa mai ni usila nei. Ia o na tamalea. Pena tātou whalongolongo o mo le mawina foi. Le tele o a onga Iesu mana wawenga. I le alofa pe o na tātou pepese le neitu la fiafi. Ia mautal tonu foi. O le mea alofa na le atua le tamalea. O le alofa. La mātou mawhitanga na te le i whawasenga ina. O na ainga. Ia ma ainga o le tina ia mautaa. Pe o na o mo le mawina. Sa mātou no fua o ngai. A whaiva se lau fitu se fulu ma le iwa. Na malanga atu waile ta ma au mai le uso matua. Sa se uso sa la tō mafuta ia ma o ngai nei. A whaiva se lau walus fulfa. Na au mai ma ua malesi atu ngane o whapena o na a mia ele atua. Sunga ia sa ua lai moana whaleseo. Ia ma mātou wa o ngai nei. Tonu foi o ina mātou mai tauina ai. Te lese au o ngai maua mai neta maa. Leola ngā lue. Fi nao e ngā lue. Taimi o malu lu mātou te mai tauina ia. E le whaavai vaile toi ina ngā lue. Mala mātou mai tau foi nei le mātou anti le mātanga ma le tamalea. E pei o le tamalea o le tina o le ainga. I tae au aso sā. Ia. Pe o le toi ina o le tina e whaamanatu mai a mātou. Le taimi e whiala ai ma le tāpena ngai le lotu. Ma tūlanga whapena. Pe e nofo ale tina e pe o ia e whaia umal ngā duenga lea whaatina. Ia mātou tatono e whai mamo le mau nawa i taimi. E ese le ola le mawhitanga al mātou nu. Nā taimi e whai malawa le lama ota. Ia le mawhitanga a polima. Ai ena ua whaasolo lava ina ua le atolo na malosi ma bo fa pena foi ia ona le to ia se maftanga polima e o mai taminei ia o matou lai Samoa tele a mea e mana o mia e si o matou nu i Samoa ma talo sanga mai ia al vai taimi sa malosi e to ina sa fa pena ona tali le ia tuai maftanga ia al taimi nei ia wa mata ona fa pena ona nga lue la vali mo tanga tolo no foi Samoa. Ona ua whaingata, ona toi talo sanga mai nei New Zealand. Ia ua ole toi iese mawhitanga. Ia paula valea ta maa, ia manu ia tele lau malanga. Mātou te mole mawina, lo walofa ma lo wanga le lei. Sa whapena ona mātou maua ia wanoa le lei. Mātou malanga mai ai New Zealand ne. Ia whapena ona wawina tuai mātou. Ia ma iai fo ini se tūlanga o mwhai ona iai le nei vai taimi. Ia ele i whaawina le mo le mau. Tansanga atu i le mamalo le nei a fiafi. Le tātou pese whaatasi le pese lua se lau fitu sifun ma le ono. O le pese a le kalesia e whakasa. Ua tā ua mai le mano. Ua masa mofi e nawa. Malo na lele Yesu mau. E fia lai moa ia. Ia
mani tele sunga tai tai, whaapele pa malu alo tō au waa, ia e mai se fo ieu poto mai nea fiafi, ono o Yesu, amen. O le a tātou pa maularo e lumo le atua e ale tātou tāo sanga. Tāro le whaafitai, o le whātou e senga, ma mori atu nisi o tātou manaonga e le atua. Tātou ifo, matataro e le atua. Le atua siri e se lo mātou tamā. Le atua o le a fio i le langi. Ai ua tumu le lalolangi lo mamalu ma lo siri ese. O lo mamalu ma lo siri ese lava lea ua whaalia e le nei a fiafi. Ua whaalia ai lau pule au ao i mea umana e whaia. Ma le foafoanga. Ua mātou mori ma wina e le nei a fiafi. Lo pa ia ma lo mamalu siri ese. Ia sanga whātu mawina pea lo vi inga e whaavavau. Awa mātou whaafitai. Ono ala ese ma whaalinga malo losi o lo wangane lei. O lo alofa maua lunga ma lo alofa siri ese. O lo whaalia ma whaailoa mai pea mo i mātou. I teimi uma o lo mātou ola. Whātau maua mai i mātou le ola malo lo ina ma le soifua malo losi. O lo leo ina o mātou anganga ma lo whātupu ina o le fia. I o mātou loto. O mātou whaafitai tamā. Ono le nei a fiafi whaapitoa. O le lotu whale a inga e manatua ai pea lo mātou tamā. O le toi urutaia i tono o le mātou au lotu. Mātou whaafitai nei awa noa tā ua. Māso e tele sa e fōa i mo ia. Ua whaai loa mai ai. Lo mamalu malo siri ese. Ai mai se o ana tā leni o mea alofa whapitoa. Sa e tuina i ai mo ia e ola ai. O whaalia ai pea lau ami o tonu. Ua mātou mori mawina. Mātou whaalongo ma le manino. I mori mau le whanau ma ainga na lua. I le mau lunga ma le mātango fie. E whai mātou ma mori mau. Mai mātou te wha mau ni e foi. I la mātou māwhitanga e te tonu o le mātou au lotu. Whawhitai tele le atua i awa noa o mātou maua. O mātou ngā ruru e whatasi ai ma stasi o toa. Sa ati na e ina le nei ngā luenga e te tonu o Greylin. Whawhitai tele le atua. A wāwa whaalia i pea. Loa lofa siri ese o loa whaalia i le nei tamā. Mātou whaafitai tere le atua. Mātou whaafitai tere ona o sao tā ua mo ona sao au ngā. E le ngate tu tonu ona a inga. Ia e whapea fo i la ngā ruenga pa ia o lo mātou ngā rue ai. Whaafitai lau tusi pa ia o mātou whaalongo pea iai. Awa o ina e pea i mātou ia la lau te tele o lo alofa. Mātou te sawa wali ai e tau atu i manuia ua e fola mai mo i mātou. Whaafitai e sili mea umano Iesu Keriso, lo mātou ali ima lo mātou whaola. O le tōngi ola na ia sao ni elo na soifua pa ia. Whaatau maua mai e mātou awa noa e sao whangai. E le ola e whaava waua e fola mai mo i mātou. Tuma watu i lawa fiore vi inga. O le whamanu ma le whanetanga o le pule ao ma le mana. A wao e lava o le atua ma mana. O mātou whātou ese ma whamau lalo i o luma. Ono o mātou se ma ngasala. Sori ngā tū la whono o mātou whaia pe lava i o luma. Ai maise o mawhau whaunga e ai li lilo o mātou loto. Ua na o lau a whio te sila fia tamā. Mātou ai o iatu i lau whamanga longa. Sila alofa mai. Whamangalo mai mātou.
Whamangalo e lo mātou te mā o Sa'u Papali'i. A wae tele pea me e to i lalo ai. E le ngata i le wā ma le whanau ma ainga. Ia e meise le wā i tono lau kāle sia ma lau fio le atua pa ia. Tele fo i whale tonu. Au mātou aio i atu. Whamangalo mai le tamā i ono whale tonu. O le afo i se au nanga o le tau. I le vi inga o lau fio. I alo whawha pale mai. Mātou te talo whamangalo mātou loto. Wa mātou loto lava. O i tonu lava lo tupu ai le moe le anga sala. Ma solo ai a malo losi o mātou mana tunga le anga. E fia whatupu. Ma whau me le anga. E a fia ai le soifua o nisi tangata. A le ngata fo i leo nisi o taimi. Mātou tamu whai e whaoa mai lo ma malu. Ma lo sidi ese. Mātou wha moe pēa i le maliu i e sulo mātou wari whaola. Wha mama wha mangaro i nai mātou. Mātou ai o iatu i o manuia ta mā. Iei lungo e ai mātou umare nei a fiafi. Mātou te talo mo le anganga o mātou ta mā nei wa e amia. Ia alofa le atua. Wha auru fale atu i o manuia. Ia maua sona pou lo malo e wha vavau. Au nai pēa i lau fio. Mātou te talo mo le whanau. Maua i lātou le mawhana o lau fio. Ma ia lātou muri tai e tusa ma whasinonga ma o onga. A le tamau a umana tu ina mo i lātou. Mātou te talo manatua. E o lo tangi mai ala. Ia alofangia. Ia iailo mawhana mo i lātou. Ia to ia le nei whaaputu tonga. I le alofa sisi e se lau fio. Talo iei fuafuanga mwhataunga o lo tutoe. Ia mātou o le atu le ali e moli le soifua mano mātou o la. Whatau nu mani manuia toe sauninga o le tamaa. Loving God, you are promised your special blessing to those who mourn. You comfort to those who have lost loved ones. We pray for such people known to us, and our family, friends, members of our fellowship. May your light shine where is darkness. We pray through Christ our Lord, Jesus Christ. So mātou te talo ia ta mā, tu ina atu e whatasi ma le tele o te talo lire o mātou loto teito tasi. Ia whaia pēa lau pule e tu lava o mātou loto. O lo lava sua wha mamalu Yesu o mātou wole ma te talo o tuene i lava. Amene. Paftai, ngā tātou pese, o le pese lua se lau lua se furu ma le whā, le māsa lo salo i atia i ai, o lo wali, ua lata mai, lua se lau lua se furu ma le whā le pese. Oh,
le whaitawina o a whiong pa ia o tātou tua. O le tuste whiwhilia le ne whiawhi. E nese lo na mta upu e limas folu. O te whaitawina le whai upu e whetu ma le whai upu e valu. Whawhonga ia o le a whetalai le li mo i tātou. E ala i ana whionga pa ia. O na alua e leo i o sefa na ia tanu i londa maa. Ma o hae fo i whatasi ma ia o au ana uma wharao. To e ina o lona a inga, ma to e ina umalava o le nuu o ai kupito. A toa ma le a inga uma o Iosefa, ma o nauso, ma le a inga o lona ta maa. Na ta maiti ma lafu ma moe ma povi, na tu ua e ila tau i le nuu o kosena. Ia whamanuia mai le atua, tusa ma le whaitawina o ana whionga pa ia. Tu mawatu ia te ia lo na lava vi inga. E whaamavau lava. Amen. Le launga le suafa mamalu o le atua le tama, le alo, ma le anganga sa. Amene. Ua ufia whao ngā ina, ua i upuia na whaitau nei le sunga le awa, pa upo e fitu, ma le whai upo e valu, o le mata upo e lima se fulu o le kenese. Ta whaitau wina. O le auto e whaitau wina, e whapea. O nā alua e leo i o sefa ina ia, tanu lona tama. Nā wae fo i whaatasi mai eo au na uma wharau. O toe e ina o lona a inga, ma toe e ina uma lava. O le nuu ai kupito. A toa ma le a inga uma Iosefa, ma ona uso, ma le a inga o lona tama. Na o tamaiti ma lafu maa moe ma povi. Na tu ua ia, e ila tau i le nuu o ko sena. Tua umilna, tampei whapupu a lofa atua, halu le afiafi. Pa autu ina manatu e wha mawhana whana i tātou i le nei afiafi e whapea. O le oti, o le au nā le atua. O le oti, o le au nā le atua. A tu o le wha Samoa moni. O le tuu malo, o le au nā le atua. O le tuu malo, o le au nā le atua. Tai le atua ua, tato maua nei mawhtanga fia. E leise se toi tangi, e leise se toi whanoa noa. Le aso le oli ma le aso le fia. Nā mai e le atua, e toi ave le atua, e whapena umai tātou. Le ta ua i. Ua ai o sefa. E tanu lona tama. No e whaatasi ma au na a wharau. Ma toi ina o le ainga ma ta toi ina o le nu ai kupito. E tau whapese langona. O le so o tanga ma le pipi i mai o ai kupito. Ia i o sefa ma lona ainga. Ti ngā whaatasi ina o tu ua le malo. E lona tama. A sini nei tamaiti. O le tama Iosefa. O Jacob. O Jacopo. O le tama le nao Iosefa. Jacopo le na tapai le tuala na ipu li liu lona suafa. O le aingoa o ia Israel. E hele nu o Israel.
Se fululua le whanau al toi ina, I tu ainga nai se fululua le tala malama, nana toi wha, te pai ai tātou. E sa ili maa lo, ale toi ino Iakopo, po toi ino Israelu. E au na le tua, Pilifilia, o ina whakino ele finangalo le tua, malanga polo misia apela amo. O lona nu, o ona tangata, whanau le to se fululua. E ai mal kamalo Iosefa. Tātou iloa nāla na o Iosefa e kupito ina o whatauina o na uso. Loto leanga ina. Wai whai leanga e to ina o Papali'i, I'm sorry. E whai leanga e to ina o Iakopo. O le alofa. I lo le le e Iakopo. Le tangata e. O lo iai ana whaamanuianga. O lo iai whaamanuianga le atua. Tau si le fia mau tau iloa. O Iakopo e. O le wo pele le atua. E fia le tua I le toi ino Iakopo. O la nā mio lona o langa. E na moli mau nei le kele o tala o alo. Oka e moni e wha maoni. Ai se a maua ni Iakopo tu tono o tātou e kalesia ma o tātou ainga. Pumoni le na. Le o tō moli mau I tamaya pali. Le ala na tātou poto le nei a fiafu. E le ole tangi e le ole whanoa noa. Pai le tala lele. Ke toi sa afi le toi ina malana me fai, sa fai. A le ua tupu. Pai le tupu lau ma le ole a ingo le toi ina. Ale me ofu ai kua levana ma liulo na fale tua. Sa fa peto e fai sonko lua. Ai le ai. Pako akasia e mama koe papa. Manga io tō mulima. Vai le olo le whanaua. A mama and papa. Pa whetai a Iakopo. Malanga sa ilinga malo. Au se tālia melika sa moa o la lo. Wo mai uma. Wasu whapenei. O le ale mativa. Wa whalawe lawe. O te fialu, te fia awai le toi sa uninga. Nala lo le malanga o Iosefa. O ai matoi ina, o ai kupito. Yo lante sapo, ma o ti nga vatasi. E se manga io ngala ngona, e se manga io nga fina ngalo fale tua. Vai ti nga vatasi. Pe mosa o mea, pe mosa o ton, ai vai ai poringa, kako ki nga vatasi. Le alofa, fe ulu tai. Le alofa nana fai e to ina nau Iakopo. Lana fi nau. Malanga Iakopo le alu e whale leima e sau. O le poa e malama tai au o olo ia e sau. Na whaanga tua e male. Whio whai kau kuspai o le tamalai ai. Ana pa meiso le angel. Na whaanga tua ai male tama. Ia, ai o se tama mai leli. Wa fiu tama loi fa mamulu ai maua ai Iakopo se longa I te fa manuia mai atia ana foi ina no tama loi fa manuia ia Iakopo manuia na I te le to ai longa o Iakopo la le to no ia Iakopo la e ngo ia Israelu la elunga le tau ne te le lopo la le unga la langi pela te mfaista mai sala e lulengo no le tua Papali'i o tala ia mato fene ele ni ovinga na o mato loto fafetai ma mato toe to manatu ia ngaluenga pa Iakopo sa e fai e tono le mato ainga mal mato nu a polima wa o le si a polima Fafetai, le wangangana mai. Yo inai whana wiki, ele uma, lau lupe whaalele lea. O ia le laso de soli muli vai, tūlanga ao lau sunga, pa mau popol tato wainga. Sunga ia makesi, fafetai lau sunga le whawhianga inga makesi. Tau tua nā mao e, lo tato wainga ia loma whana o Papali'i. Ua whama vai whai mau, o le tangi tui sa whai e. E Iosefa ma le nuu ai kupito malona ai.
Hitu aso. Fai le tangisanga. Fa ma vai lea. Waso la sa ia na winga. O winga fa ai kupito. E atole masina o fai se. Fa noa noa. Fai se fa noa noa. Aso nei. Na maliu ai e su la sparaila. A velo e tangatanga lele. A fifi le ie. Tanu mai le tunga mau. Umona foa. Le ini fa noa noanga. E lo to e fai. A fa noa noa. O tatou manu malo. Ele walu male manu malo. Le ya kopo le ale atua. Lo tatou tama ya sa papali. Ma le il tele ona fa te ina manga ngaluenga. Le ngalo. Le la mato muli muli ai. Muli muli ai la fa na ma mato fa na. Muli muli al mato e kalesia. Muli muli al mato nu. Al mesal mato nu a polima. Ya fa te inga se to e fa ola ola. O le oti o le au na le ali. O le tu malo le au na le tua. Mana tua la vale la mu. E fina ngalo alo fo le tue ala ya Yesu ke risolo na alo pele to tas. E ia le fa sa un le mu. Na ia ololo na inga ola la langi ola tatou. I lona maliu mo lona to soifua manu ma. Tafi malale malanga pali. Tatou ainga le kalesia. Tatou fia. Awale tangi. Wa umana fai e pali fa tai ta inga le le. Tatou wola ila i am fai. O nai lo ilo tatou walo lo fai ake ia. Ono Yesu. Amen. Pātai atu i le upuwha mawhanwhana. Mawhtai tā pena i lau sunga i le awa. Natu o lea ua langona le pai mai. Wa fionga le atua. Pe ona whalongolongo ai. Wa mawai atu i le tātou porkalami. Te i le pito i lalo nae. Whapopo le taitai. Ko vai ale se porkalame e se whapopo le taitai. A peua lava o tele mori mau. Wa la naiele ia tau mawhai atu pea lana o leo te iloa le whaiwhi au mai sigi no whai al pokalame se tasio o te mori mau i le asforeile ia e lea whaina lea watu pea o se si a vaenga o le mātou mawhtanga matama ia pali se tasio winga o le tātou tamā ma te iloa e maua. E se le lei o lana maai. O le e wala au mai ale atua. O lai le lei le sila le tātou ta mā. A unu se maa si singa i o i le maota o le tātou ta mā. Nā na fia whanongo mai a ua mā o atu. Wai le pula toa mai. Ia e a fua i lona matua wa tau o na whaifo lana sila. Ia o le toi ina e se le mālosi o lana vaai. Le ise me misi lana vaai. Ona manatua ai leo le tala ke nisi. Le tala Deuteronomi. Mai le tala Deuteronomi. Ona oti ai leo mose. Ele pua ua ele pua ola na vaai. O la ele lei ale vaai a mose. O le tu Filipe o la ale me ua whapea ai le tātou tama. Ia ua ia. Ua wala au mailo na atua a o la ele lei ala na vaai. O mose. Wala au maile atua ua oti ai tamai. Ele pua ola na vaai o la ele lei atua. Mafuanga, ina ngalo le atua ia, manino a moseile, tāpena mai o lana whanau. O le ua tū i le vāo o ai kupito ma le nu fola ina. A ia se iwa ai o watu lana whanau i le nu fola ina. E o tila mose, o lai le le iala na wa ai.
O te tātou ta mā, o lai le leila na sila sila. A maa si atu, o le fia ia, le ise me misi lana va ai, a walu na o au, pe sau ia sintala i le au ngā mata, a walu na o au. E le misi, fesintala, fesilia, le sila fia e sau pari fasi. Ia la, o whapele, sina, pia koe fomi, sina sau tāo, lai sili to i na ia oe, e isi kami o whaia ia pali sau, fasi. Ia, avele to i na i oe le mō, se i whāta, pia o iaina i mena i misi le to ina. O le to ina e le lei a toa lana sila. E i taimi o te whaia i le to ina, amu ia oe wai matua al nai lei ala wa ai. Ia ona tau tu watu le loto o lau tala. Amu ia oe, nai te so i fua le lei lau wa ai, wai wa ai wa mātutua ane lau whanau. Whai ngā luenga le lei lau whanau, tau si oe, le ngata i lea, au le te sila i lau tau langa, lai ngā lulue mai le ngā luenga le atua. Amu ia oe, te leo mātua e le maua le me lea. Ai, amu ia oe tama ia na nofo, lai sila fia, e le isa me misi le, ia pari, lai malama le lea le lau alo. Ai, lai le leila na ba ai. Papu le tala. Sila e le atua ia lana au. Ia na ngā ruenga sa whai. Tā pena mai le whanau. Mai ai oi ai kupito. Le watu i au vai o le yoritana. Se i o atu. Au lai le leile va ai. Le lumanai. Manatu e whapena le tātou ta mālea. Mana ia mōli mau le nei aso. Mai lava i le mōli mau mua wha solo mai ai alo ma whanau a. Malo whawhetai. E whai unga o le tusia tānielu. Sila le tusia, whai unga o le tusia tānielu. Lai whai mai ai. Oe oti o i le li. E whai ma whetū o le langi. E pupula mai. Le maliu le tātou ta mā, o lai le leila na mai, o lai whai ma whetū o le langi. O lai sila mai pēr ma vāwa ai mai, mōri maula ai e sa whai. E mohi. Were these true, your eulogies tonight? Because I was just saying, your dad died and his sight was still brilliant, very brilliant. Why? Because God willed that he sees his children grow up, sees his children go, like Moses did, into the promised land. So he's now gone, and he's seen it. I praise him for that. Not many parents have that privilege, especially seeing your daughter, your son, go into the ministry, the work of God. And so your witnesses tonight, you're witnessing your eulogies. At the end of the book of Daniel, that those who die in the Lord, they become stars in heaven. They see clearly what is happening. He's gone seeing clearly, he's up in heaven seeing clearly, and you've just us, the family. So what next? Keep doing the work that you're doing when he was here. Because he sees all. God sees all. Yeah. O le whaapopo atu lea. Tātou ainga whaftai mō mōri mau, whaatino loa, mai se a alo ma whanau. E ka le sia le nei al toi ina. Whaawau. Oh mai. Whaawau le legacy lea le toi ina. Ia lea o leo te loa o tō anganga, tō loto o nei. Wa lea ia tātou. Whaawau pēa ngā ruenga le lei ala tātou. Ia whamanuia le atua, fuafuanga o lo tutoe, ia awale tātou whamawai atu le tātou tama.
O le a tātou pese i le pese lua sa lau lua se fulu lima. A sou le vasa. Lua sa lau lua se fulu lima. Tātou whai u le tālo.
O le file mu foi mai le atua lo silisili lava I mea uma I manatu iai. Leo ina ai o tātou loto a toa mo o tātou mafaufau. I le poto ma le alofo o le atua. Malona alo Yesu Keriso lo tātou wali. I le manuia o le atua le tamā ma le alo ma le nganga pa ia. Ia I tātou pea lava ia so uma I le au noa. Amen. Ia fatasi per Yesu. O le vinga ma le whawhitai le atua ilo nā lofa malona anga lei. Wa o le aua whai wina le manuia. Ia le sauninga wha le ainga. O lana au auna le fionga le tia kono. E peo na tātou whenga iai le nei e fiafi. Tātou te whawhitai ama vi ia ilo nā anga le lei. O na o le soifu au auna lana au auna tia kono. Peo na sa moli mawina. Au manatu o le au le toe ta foi ina whaatala ma ta soo pe tau matoi o whaafoi ua ngau pa ia o le nei e fiafi a wae pa ia le tua e o le soo. Ai o le awili tonu ia le ifia maina e le nei e fiafi ma vea ia au ma whai ma fonga anga o le pa ia I ainga na lua. Ma tua whale nganga whapele li e kalisia e wala au whaaloalo tuai. Lau sunga le toi ina whatonu ma le whaltua. Pa ia lau whai ngā luenga o mwhai on tātou ma futa le nei e fiafi. Hai maise o sa mō o poto poto. A mai ale tāpua inga on tātou ma puatu le I tua le mata anga hōru. Ua tāpena ina se I puti ia walo whatu. Ua lewa le a fiafi o malu lufo. Ia wase wha malo stino. Ia ona tātou malo loa I lea. Ia o le talantu lea, le awa tele mal wha alo alo, tau ai, whaafitai.
Right in the middle, straight up, on this. I'm